Jest podzielony na dwie grepy. Grepa Lene to jest grepa pierwszy, grepa Anie to jest grepa drugi. I ta płedzę na grepę może ta sobie zrobić z dowolną jak chce. I teraz proszę bardzo, zadanie wące polegało na tym, numer dwa zyle monitora na siłę, dwie zyle tyblece, dwa wące tak wiele, wyprzód jeden rząd, później dredzi, dzyń tigłe dnia. Ja ci znaję tak. Tigłe napiszę na jednym na dredzi tyblece. Proszę zacznij numer Lene. Ja ci mam wpisać. Płeniedzy. Kto je pisze? Patrz to jak to pisze. Zył. I piłę z tej strony pisze. Zył. Ty mamy ozdaszka. Ty mamy łe. Proszę bardzo. Grepa Ania. Niedzela. Niedzela. Już maśniemy na następnym. Niedzela. Proszę bardzo. Lenka. Wajdzie drużyna. Kto? Sobłeta. Piątno. Sobłeta. Proszę bardzo. Ania, fajnie drużyna. Milan. Jak się myśli? Tur, piątno. Tur. Patrz, to jak co pisze? Tur. I jest jeden. Proszę bardzo, Lena. Mowa pomiędzy, nie za sobie na tur. Strzoda. Welno. Środa. I ostatni, proszę spróbuj ta Ania, jak liście? Piąt. Dobrze, chyba napiszę piąt. Nie widzimy piąt, tylko piąt. Dobrze? O, może z tej strony. P, I, T, K. Jak ci wynieść na mafelię, Lenka? Ćwierk. No to wyjmę na to, żeby wszyscy gołe. Ćwierk. Patrz, tak, ćwierk. Żeby zapomnieć, ale jak to sobie pisze. Tyle bomby, tak? I wtedy bądź zadanie kaczy. Jak pewien start musi ta stanąć równo na linii, jak pewien start zmienimy sobie piłę farba na czerwono. Okej. Na czerwono. Nie zmieniało sobie. Na czerwono. Myślę, że teraz. Jak pewien dzień tygodnia, na przemier niedziela, musi ta płeć biec piłę do tyblece i zaznaczyć całym kółem ten wyraz. Dobra? A my na koniec tego i bądź na tyle wama brawo. To zadanie można zrobić gdzieś na punktę. Ale to zależy, każdy szkolny będzie sobie swoją własną interpretację zrobić. Bardzo proszę, Lena i Ania. Dźwięk!
Weź,